Aap, tassa massakkut dommerit anføreriusunut makitsisitsinissaminnut piareerput. Uani unammisussaapput T-41 Aasianninngaanniit, taava aamma K-33 Qaqortuminngaanniit, taakkua unammineri pissanganartorujuusussaavoq tassa. Pointinnanniunnertut immaqa taaneqarsinnaalluartut aamma semifinalimut periarfissat pitsaanerusut pissarsiarinissaannut siunertaqarluni unamminerusussaammat, taamaammat pissanganartortussaavoq. Massakkut T-41 avalaqqaartussai, taajupallassinnaavoq Simon Thorleifsen, målmandiussaaq, arsartorli Inuujuk Ostermann Søholm, Muusaraannguaq Ostermann Søholm, Johannes Stock, Paul Duma Kuku, Aqqalu Sandgreen, Angutitsiaq Christensen, Jaakunnguaq Larsen, Malik Christensen, Aqqanuka Onderberg Reimer, kiisalu Mikkel Ostermann. Taavalu K-33 avalaqqaartorissallugit. Målmandiussoq Henrik D. Christoffersen, arsaattuussappullu Juel Hansen, Aqqaluaq, Angutitsiaq Høy Poulsen, Angula Kielsen, Lilu Kleist, Kevin Carlsen, Hans Knudsen, anføreri, Fari Isaksen, Jens Ole Isaksen, Patrick Larsen, Aqqaluaq Lund, sungiusaasuussoorlu Angutitsiaq Høy Poulsen. Dommeriussoorlu Nikolaj Hallmann, linjedommeriussapput Paul Olsen, illuatungaani Lars Frederik Lundblad. Fjerde dommeriussoorlu Angerla Poulsen. Tassa atinik taaguusarnissatsinni ilaatigut immaqa naannersiukannerta taaguusarsinnaavugut ilai takkajaanik kinguliai ilanngullugit ateqartiterneri pissutigalugit aamma arsarneq sukkalaartorujussuarmik aallartikkaangat atinik taaguilluni uani aallakaatitsinermi ingerlatsiniarneq ajornartorsiutaalaartarnera taanna malugineqanngitsoorsimajunnanngilaq, taamaammat nalunnginneqarlualereermat taama atii immaqa kinguliai ilanngussuuppallaanngikkaluarlugit taaguusarnerput ilaatigut ingerlasarsinnaavoq. Tassa oqarnittut tassa K-33 Qaqortuminngaanniit T-41 massakkut aallartilivipput, taakkulu ajugaaniutivissorsinnaanissaat ilimagisinnaavarput. Aap, T-41 aallartippoq, Muusaraannguaq. Avataata-tungaanut, Inuujuk. Qeqqanut, Jaakunnguaq Larsen, K-33-llu angumeralugu. Tassa målmandilli angumerivaa, T-41-mik kukkuallattoqarneratigut ulorianartumik pisoqariataraluarpoq. Tassa K-33 sukarivilluni aallartinnera massakkut takusinnaavarput. Aap, Muusaraannguaq. Avataata-tungaanut Inuujummut. Muusaraannguaq siumut kisianni iluatsinnagu K-33 kingukkaanik tiguneqareerpoq. Aammali iluatsinnagu indkast T-41-mut. T-41 uani arsarnermi qaqortunik kiateqarput, taavalu K-33 tungujortuullutik. K-33 indkast. Farip siumut. Inuujuk, Muusaraannguaq. Ingerlatiinnaq avataata tungaatigut iluatsingajalluinnarpaa. Tassa uani immaqa oqaatigitsiarsinnaavarput ippassaq T-41 aallartilluakuttoorluni naggataata tungaanut immaqa B-67 misilittagartunerata. Tassa kinguartinnikuuaa. Aamma malunnarpoq Aasiammiut qasujaattorujussuusut. Uani taanna qasujaassusertik iluaqutigilluarsinnaavaat. Paul Duma Kuku qeqqanut sioqquppaalu Aqqanuka qeqqanooraluarpaa. Mikkel Ostermann. Avataata tungaanut Inuujuk Ostermann. Inuujuk suli ingerlappaa. Kisianni K-33 tiguneqarpoq. Siumungaatsiaq. Aqqaluaq Lund periarfissarsiorpoq. Kingornani taanna ulorianartumik assiallakkaani tunniusseriaraluarpoq killormut inoqanngitsumut ingerlariarfigisinnaasamik periarfissaqaraluarluni. K-33 indkast, ilummut neriutsissoq Jens Ole Isaksen. Siumukanneq qeqqata tungaanut. Iluatsinngilaalli, T-41 arsaq tiguaat. Talerpiata tungaanut. Patrick Larsen ajornartorsiutigineq arsaq tigoriarlugu saamiata tungaanut. K-33 periarfissarsioraluarpoq, T-41-miut tiguaat. Patrick Larsenip arsaq unitseriarlugu saamiata tungaanut Farip ingerlateqqikkaa. T-41 målmandittut ajornartorsiutigineq arsaq tigoriarlugu. Iliminik tunisassarsiorpoq. Siumut qutsiakkaakkut. Qeqqanut. Paul Tuma, Kuku. Hans Knudsen, arsaq tiguaa. Aqqaluaq, Patrick, T-41 periarfissarsiorpoq. Kiumukanneq. Qalu Sandgrenip ilungersuuilluni. Anguniarsarigaluarpaa. Patrick. Tassa unammineq sukariiffiffiulluni aallartippoq malunnavittumik aamma massakkut K-33 saassussiniarnerulaarnera uani aallartinneqarnermi takuarput. Farip miloriutaa T-41 unitsikkaluaraat. Hans Knudsen periarfissarsiorpoq qeqqanut. Kiumukanneq. T-41-miut siulliuffigineqaraluarput. T-41 tigoqqippaa. Arsaq anivoq, indkast. Mikkel Ostermannip. Jens Ole siumut. Hans Knudsen. Hans periarfissarsioraluarni iluatsinngitsooraa. T-41-miut. Musa. Musa Rannguaq. Frispark. Kisianni frisparkiliorpoq. K-33-mut. Piareersarporlu Lilu. Arlaata aqissanerpaa. Naamik, Aqqaluaq. Juul Hansen. Piareersarsinnaarlutik. Sorliup aqinniarnerpaa. Angula Kielsen. Angulap. T-41-miullu unitsippaat. Arsaq animmat. Indkast. K-33-mut. Jens Ole Isaksenip arsaq aariarlugu. Ilummut. Qeqqata tungaanut. Tassa Nilsumi illuatungaa kivittooramiuk indkasternermini. Mikkel Ostermann. Aqqanukap tigoriarnerani iluatsinngitsooramiuk. K-33. Jens Olep saamiata tungaanut. Lilup periarfissarsiorluni ilumut tunisigaluarpoq. T-41-miut tiguaat. Angutitsiap siumut. Saamiata tungaanut. Johannes Stork. Arsaq annaagamiuk. Hans Knudsen. Indkast. K-33-mut. Kevin siumut. Jens Olemut. Jens Ole niaqquminik. Aqqaluaq periarfissarsiorpoq talerpiata tungaatigut qaangersinnaarlugu. Immaqa ilummooriarsimaguniuk ajunnginnerisimassagaluarpoq aamma periarfissaqareerluni qaangeriaqqeriaraluarami. K-33 sakkortuumik iserteriarpaa tassalu. Angula Kielsen. Taamaalilluni isertillugu målmandip sapassisoorlugu immaqa sakkortunaalaaruni aamma aqilluataaramiuk. Angula Kielsenip K-33-miik tassalu K-33 minutsit arfineq-marluk ingerlareertullu massakkut taaseriarluni siuarpoq. Assut pissanganassooq unamminerup sinnera. Qanoq ingerlajumaarnersut. Tassa tamarmik sukataarput malunnartumik. Tamarmik ajugaarusuppasittorujussuutik arsaapput aamma taannaasussaagami pinngitsooratik semifinale periarfissarsiffigissagunikku ajugaaniutivittussaagamik uani. Ajorsartoq periarfissai annertujunnaartussaagamik. Utaqqivoq. Aqqaluaq Lund. Tassa uggornartorujussuugunarpoq T-41 målmandiani tassa. Akorsinnaarpasikkaluarlugu sapassisooramiuk. K-33. Aamma. Aamma. K-33 målmandiata aamma taamatungajaqqinnaa. Sapassisuutallakkaluarpaa. Innariup siumukanninnguaq. Jens Olimut. Jens Oli Aqqalooqqamut. T-41-miut tiguaat. Qatuikannianut. T-41 suli periarfissarsiorpoq. Saamiata tungaanut. Arsarli Johannes Storchip inortorpaa. Indkast. K-33-mut. Kevin. Siumukannilaannguaq. Angula. Periarfissarsiorpoq siumut. Aqqaluaq Lund. Hans Knudsen. Jens T-41-mik. Inuujuk. Qanoq kanniana aamma Inuujummut uterteqqillugu. Avataata tungaanut. Aqqaluk. Malik. Aamma ingerlatiinnaq. Aqqaluk arpatassinneqariaraluarpoq. Jan indkast K-33-mut. Patrick Larsen. Naamik. Fari Isaksen siumut. Saamiata tungaanut. Aqqaluaq. Arsartingajakkaluarluni. T-41-miut arsaq tiguaat. Muusarannguaq siumukanneq. Arsaq animmat. Indkast. K-33-mut. Farip. Siumut. Jens Olip siulliuffigalugu. Arsaartippulli. Periarfissarsiorpoq suli K-33. T-41-miut tiguaat. Inuujuk. Siumut. Holtuuma Kukup inortulaarlugu. Holtuuma Kuku. Saamiata tungaanut. Angumerissanerpaa, aamma angumerivaa. Arsarli animmat. Jonas Storch. Anisittoorpaa. Indkast. K-33-mut. Kevin siumut. Qeqqata tungaanut. Angulamut. Kingumut. Siumukanneq. T-41-miut siulliuffigaat. Muusarannguaq. Malik periarfissarsiorpoq. Talerpiata tungaanut. K-33-miut siulliuffigalugu. Siumukanneq. Angulap. Sakattooramiuk. Frispark. T-41-mut. Inuujuk. Siumut. Patrickip arsaq siulliuffigaa Jens Olimut, Hansimut, Hans Knudsen, tunisassarsiorpoq, siumukanneq, Joel Hansen, Jens Oli tuneriaraluarpaa iluatsinnagu arsaq animmat, indkast, T-41-mut. Mikkel Ostermann. Saamiata tungaaniit. Siumukanneq. K-33 siulliuffimmagu. Arsaq animvoq. Dommeri eqqissisaavoq. Målspark T-41-mut. Simon Thorleifsenip T-41 målimiittuata arsaq inisseriarlugu. Tunisassarsioriarluni. Siumut qeqqata tungaanut. Aqqalooqqalli siulliuffigalugu K-33 Hans Knudsen. Angulap. Hansimut. Hans periarfissarsiorpoq. Saamimminilli misiligaluarpoq. Hans Knudsen suli nukittuugasiuvoq. Ukioqqortulaakasinngornikuugaluarluni. Jens Ole unitsippaa Aqqalooqqamut, Aqqalooqqap Hans periarfissikkaluarpaa, T-41-miut tigugaluarpaat. Simon Thorleifsen arsaq tigoriarlugu. Siumut. Qeqqata tungaanut. K-33. Arsaq tigugaluaraa T-41-miut tiguaat, Johannes Naamik. Mikkel Ostermann. Mikkel Ostermann. Johansimut. Aamma tunniunnerlullugu. Angutitsiaq Høy. Periarfissarsiorpoq. Siumut. Aqqalooq iluatsinngikkalu. T-41 målimiittuata. Simon Thorleifsenip arsaq tigoriarlugu. Tunisassarsioriarluni siumut. Talerpiata tungaanut qutsiakkaakkut. Aqqalooqqalli arsaq siulliuffigigaluaraa T-41-miut tiguaat. Maliup siumukanneq. Aqqa Nukamut. Aqqa Nukalli iluatsinngikkaat K-33-miut tigugaluaraat. Musaarannguaq. Naamik, naamik Aqqalu. Aqqaluk. Måleriarunaraluarpoq. Aqqalu Sandgren. Iluatsippallaarnagu. Indkast. Indkast. K-33 ilummut. Siumukanneq. Jens Ole. Taava tungaanut tunisaqarani. Liilu tuneriaraluarpaa iluatsippallaanngitsumilli. Indkast. T-41. Minut 15-it ingerlareersut massakkut K-33 ataaseqaqqalluni siuaqqavoq. Inuujuk Ostermann siumukanneq. T-41-miut tigummivaat. Inuujuk qeqqata ikannianooraluaraa. Kia siulliuffigisalerpaa T-41. Siumut, talerpiata ikanniatigut. Målmandilli. Arsaq tigoreeraa. Tassa. Taama piniarnagu. Taama piniarpasinngillugu arlaatigut aqqutalunngisoorpasippaa. Arsaq siulliuffigeriaramikku. Tassa orninneqartariaqarpasippoq, aningaatsiarpasikkami. Seeqqummigut annersinneqangaatsiartoorpasikkami. Tassa uani K-33 annernernut allanullu soorlu akissaqarpallaarpasinngitsoq, tassa qavanngaanneerujussuaq aggernerminni amigarpasittorujussuuvoq, aggernikuugamik aamma uani holdkortiani takusinnaasatsinnik tassa inuit 15-iinnaat arsartorivaat. Aammalu immaqa avannaamiortaralersimasaminnik massakkumut naammaqqusernikkuullutik uggornassaqaaq. Ajornerusumik pisoqassappat tassa K-33 naammaqqarpasingajattorujussuulluni qavanngarsuaq aggernikuugami. Dommeri akiutinik noqqaagaluarpoq. Tassa ajoraluartumik aningaatsiarsimarpasimmat taamatut ussersortoqarpoq, aamma ippassaq taamatut pisoqarnerani aajukkua piareersimasuutigineqarpoq qujanartumik akiutinik annittariaqarnissaa pisariaqarsimavoq. Seeqquni patisimaaraa attaannguaq takusinnaavarput. Seeqqummigullu ajoraluartumik tassa aningaatsiarsimarpasippoq. Aajunalu K-33-miit arsartumik ilaannik målmandeqalerniarpasittut takusinnaavagut. Taannalu pinngitsoornani arlaatigut utaqqineqartussaavoq. Tassa akiuutinik aajuna annikkiartorpaat, neriuppugut. Ajornerujussuarmik taanna kinguneqarsimassanngitsoq, kisianni takussuarput. Tassa K-33 målmandia Henrik D. Christoffersen annikkiartorpaat. Tassalu K-33-minngaanniit takusinnaavarput arsartuat. Jens Ole Isaksen. Jens Ole Isaksen, massakkut målmand atisaanik atisalersorpoq. Tassa pissanganassooq Jens Ole målini qanoq aamma sulisinnaanera, uani arsarnermi assut iluaqutaallattaasupilussuugami aamma angilaartorsuugami. Aap, tassalu målmandi massakkut tassa taarserneqarpoq. Jens Ole Isaksen, K-33-mi siukkaagaluarluni massakkut målmandinngortinneqarpoq, taavalu qularnanngitsumik K-33 aamma arsartussamik massakkut isertitsissooq. Pissanganarpoq. Qanoq K-33-mut tamanna sunniuteqassanersoq. Tassami siuaqqap massakkut. Tassa Angutitsiaq Høy sungiusaasutut allassimasoq uani suli bænkimiittuminut arlaannik susoqarnissaanik oqaloqateqarpasippoq. Erni, takusinnaavarput Erni Thielesen isilersoq. Taanna piareersimagami. Tassa Erni isilerpoq. Erni Thielesen. Inuusuttuarannguaq. Inuusuttuarannguuvoq. Tassa 16-iinnarnik Erni Thielesen ukioqarpoq. Inuusuttuarannguaq. K-33 periarfissarsiorpoq. Qeqqata tungaanut Aqqaluoqqalli iluatsinngikkaa Ernip tigoriarlugu. Siumut. Lilu. Arsarli inortorpaa. Liluunngilaq. Sukkanerulaarsimasuuguni. Aqqaluoq Lundiuna. Angumerisinnaasimagaluarpaa immaqa. T-41 periarfissarsiorpoq. Siumut. Tuumap saamiata tungaanut. Stock. Qeqqatuikannianut. Kusanartorujummik qeqqanoorigaluarpoq. Arsarli attorneqanngitsoorpoq. Arsaq anivoq, indkast. K-33-mut. Siumut. Angulap arsaq anisikkaa, indkast. T-41-mut. Malik. Malik ilummut. Qeqqata tungaanut. T-41 tigoqqippaa. Arsaq animmat, indkast. T-41-mut. Aqqalu Sandgreen. Ilummut miloriussissooq. Siumut takkajaamik. Uusaarannguaq. Angumerinngitsoorpaa, sioqqutsippoq. Tassa. ajugaaniarnivik tamanik siunertarineqartussaasoq qularnanngilaq, kisianni T-41 massakkut kinguaqqavoq aamma siuariartorusaarnerat massakkut aallartinniarliornerulaaraluarsinnaartik malunnarpoq. Hjørne, Muusarannguaq. Hans Knudsenip siulliuffigalugu niaqqumik siumut. T-41-miut tiguaat. Johannes Storch. Qeqqata tungaanut. Muusarannguaq. Arsaq animmat ilummut miloriutissavaa. Siumukanneq. K-33 siulliuffigigaluaraat Johannes Storch iluatsippallaarnagu. Arsaq animmat målspark. K-33. Jens Ole Isaksen. Målimiittunngornikoq. Arsaq inisseriarlugu. Ilini ussersorfigeriarlugit. Qeqqata tungaanut, saamiata tungaanut, T-41-miut siulliuffigalugu. Ilini dommeri nappaaqqagaluarpoq. T-41-miut tigoqqippaat. Talerpiata tungaatigut. Kingumukanneq. Inuujuk. Siumulaannguaq Muusarannguamut. Muusarannguaq tigoqqippaa. Ingerlateqqilaarlugu. K-33-miullu akuersuupput. Paul Tuumap ingerlanniaraa frispark. T-41 frisparkiliorfigineqarpoq. Malik Christensen. Siumornialerpoq. Malik Christensen siumut. Kisianni. Aap, suli T-41 tigummivaa. Kisianni K-33-minngaanniit Thielesenip sallugunga. Erni Thielesenip. Erni Thielesenip uffami anisittoorpaa. Omkast. Omkast. Nissumi illua qangattartorlu miloriukkamiuk. K-33, Kevin. Siumulaannguaq. Angulamut. Ernimut. Arsarli inoq. Aninngilaq. T-41-miullu akersuupput. Arsaq anivoq, indkast K-33-mut. Kevin Carlsen. Ilumut miloriussissooq. Talerpiata tungaatigut. Niusassarsioriarluni siumukanneq. T-41-miut siulliuffigaluaraat. Aqqalooqqap siumut. Liilumut. T-41-miut unitsippaat. Arsaq animmat. Indkast K-33. Saamiata tungaaniit ilumut miloriussissooq Fari Isaksen. Siumut. Hansikkut Liilullu pilerngukkaluarpaat iluatsinnaguli. T-41 periarfissarsiorpoq. Aamma iluamik aqinnagu K-33 tigoqqippaat. Hans. Erni. Angula. Kevin. Erni. T-41-miut tiguaat. Aqqanukap. Qeqqata tungaanut. Ataatama tungaanut Aqqaluk. Qeqqanut ingerlaannarlugu kisianni målit qulaatilaalaannguarlugit qeqqanooriaraluarlugu. Målit qulaatilaannguaannarpai. Immikkoortoq siullermi minutsit 26 ingerlareersut. K-33 ataatsimik iseqqaarluni siuaqqapput. Jens Ole ilani qineriarlugit. Kevinimut, Kevin iluatsippallaaq tigoqqippaat, Angula, T-41-miut tiguaat. Paul Tuuma, Kuku. Suli tigummivaa kisianni angutitsiamik arsaarneqarpoq. Indkast T-41-mut. Muusarannguaq qeqqata tungaanut. Angutitsiaq avammut Aqqaluk utaqqisimavoq. Tassa malunnarpoq massakkut T-41 saassussiniarnerungaatsialersoq aamma pisariaqarpoq pinngitsoorani angummanniartussaavoq. Jens Olep qeqqata tungaanut. T-41-miut siulliuffigalugu. Ernilli, K-33. Aqqalooqqap Lilumut. T-41-miut siulliuffigigaluaraat. Dommeri isikkoqarpoq, frispark. Arsaq aallarteqqinneqarpoq. Indkast. T-41. Inuujuk. Siumukanneq. Angutitsiap iliminut tunniusseriakkulu iluatsinngikkaa, K-33, Angula. Saamiata tungaanut, Hans Knudsen. Hans utertillugu. T-41 tassa periarfissarsioqqippoq. Målspark, K-33-mut. Siumut K-33. Kisianni T-41-miunut tunniutiinnaraluarlugu K-33-miunut tigoqqinneqarpoq. Aqqalu. Mikkel Ostermannimut. Avataata tungaanut. Johannes Stock. Kingumulaannguaq. Johannes Stock. Saamiata tungaatigut aamma. Indkast. K-33-mut. Angulalli asserluarlugu. T-41-mut. Anisippaa. Indkast, T-41-mut. Malik nammineq qeqqanut siumukanneq. Angutitsialli aqinerlullugu. Maliup. Qanoq-oriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa. Tassa T-41 pinngitsoornani iluatsinniartariaqarpaa uani semifinalimut periarfissaqarsagunik. Aqqaluaq Lund, qanormigooq, Aarimmi. Aarimmi ingerlatsiinnavillugu. Tassalu Aqqaluaq Lund. Suli attoriarneqanngitsoq. K-33 aappassaat isertitseriataarpoq aamma anguniarsarigamiummi uani arriitsinnaani takusinnaasatsitut. Angullugu angumeralugu akersuulluarnermigut arriitsinnaani takusinnaavarput uani kingulliusuusigaluarluni tassa angumeralugu isertippaa. Jaakunnguaq Larsenip qaangersinnaarlugu saamiata tungaaniit Aqqaluaq Lundip eqqissivilluni arsaq isertippaa. Minutsit 30 sinnilaarlugit immikkoortoq siullermik ingerlareersut K-33 marloraarluni siuarpoq. T-41-minngaanniit Jaakunnguaq Larsen arlaatigut attorneqarsimannguatsiarami dommerip uninngatikkallarpaa aamma massakkut orninneqarpoq, naamik nikuippoq. Aamma ajortoqarsimannginnissaa neriuutiginaqaaq. Tassa massakkut minutsit 31 ingerlareersut K-33 aappassaat isertitsivoq, taamaammat qularnanngilaq T-41 arlaannik allannguiniartariaqarnissani massakkut eqqarsaatigilersimassavaa. Eqisimaarlugu Jaakunnguaq Larsen massakkut aniartoqatigineqarpoq. Neriuppugut ajornerusumik pisoqarsimassanngitsoq. T-41 paarlaalerpoq. Isilerporlu Pingajuat. Pingajuat. Christensen. Jaakunnguaq Larsen iluatsiinnarniarunarpaat. K-33-minngaanniit målmandip ajutoortup qanoq pisimanera maanngaanniit paasinngitsoorparput. Aamma soorunami neriuppunga taanna ajornerusumik akornusersimassanngitsoq kisianni tassa seeqqumigut aningaatsiarpasinnikuugami. Immaqa soorunami tusarnaartut isiginnaartut eqqarsaatigalugit arlaannik tusarniaalaarumaarpugut muminnermi. Imaluunniit oqaloqatima paasinialaassavaa, aap, T-41 aallarteqqippaa. Johannes Stock, saamiata tungaatigut, ilummooriaraluarpaa. Sioqqunneqarlunilumi aqqanukamik. Iserteriaraluarlugu målmandi isikkaminik aqilaaginnarpaa tassa T-41 suli saassussimik Paul Tuumat kisiannili akeqqaminik tunniutiinnarlugu aamma feltip iluaninngaanniit K-33 Angula Kielsenip anillaallugu massakkut feltip silataani. Tassa T-41 isumaqarpugut uani periarfissaqarsinnaanerminik upperinnilerneranik kinguneqassasut taqqamunga eqqussigaluarnermini arsarneq ingerlavoq. K-33. Patrick. Uani kukusimaarneq massakkut malunnartumik pileriasaarpoq. T-41 periarfissaqarnermini attaannguaq. Tassa upperinnilerneruneranik kingunilimmik attaannguaq periarfissarsilluaraluarput. Aamma taamaattussaasinnaanissaa ilimanarluinnarpoq T-41-miut qasujaattorujussuugamik. Aammalu K-33 immaqa naammaqqaannarnertik aamma malugisinnaalluarpaat. T-41 siumut. Paul Tuuma. Kisianni avataata tungaanut ingerlateqqillugu. Paul Tuuma Kuku aamma avataata tungaanut tunniusseriarnini iluatsinngitsoorlugu. K-33 målmandiata Patrick Larsenip siumulaannguaq. Aap, T-41 tassa saassussillattaarneq taanna pisariaqarluinnarpasittoq massakkut pileriartortikkaa malunnarpoq. Tassami målinik marlunnik kinguarput. Aap, tassa K-33 målmandi Henrik D. Christoffersen paasiniaavigitsiarpara. Tassa seeqquminik annersimavoq, seeqquminik annersissimavaa. Taavalu unammersuarnerup sinnera ilimaginngilara ilaaqqinnissaani uggornaraluaqaaq. Kisianni annerusuminngooq ajoqusersimanngilaq, inuttaa qiimasukassaagaluarpoq. Frispark. K-33-mut. Sakkortulaangaatsiarami immaqa qaangereeraani nissippasikkamiuk. Nummer 18, Aqqanuka, T-41-meersoq. Aqqaluaq Lund, tunuaniit. Nissikkamiuk. Neriuppugut. Dommerip pappiliaatini sunerpai. Aarit. Ajunngilaq. K-33. Aqqaluaq. Ilummooriartussanngorpoq. Tassalu muminnissamut minutsit arfineq-pingasuinnanngortut. Tassa målmandip uggornartumik. Taanna taasiaannanngitsumik. Linjedommeri nappaaqqavoq. Passattooraluaramiuk. Hans Knudsen utaqqigami. Inuujuk. Arsaq piareersarsinnaarlugu. Talerpiata tungaatigut. Siumut qeqqata tunniukkannianut. K-33-miut siulliuffigalugu siumut talerpiata tungaanut. Ernip. Aqqalooqqamut. Aqqaluaq Lund. Tassa arsaq pilerngukkamikku. Suli. Paul Tuuma Kuku avataatigut. Ilummukanneq. Ajunngivissumik. Tassa avataata tungaatigut. Aqqaluk arpattut immaqa takusimasuuguniuk iluatseriarluarsinnaagaluarpaat. T-41-kkormiut ajunngivissumik saassussigaluarput. Taamaakkami immaqa immikkoortup aappaanut aamma qanoq pisoqarnissaa pissanganartorujussuuvoq uani arsarnermi T-41 susinnaanini takuteqattaarpaa, tassa iluatsinngilaannartarpaat naggataata tungaani. Frispark. Frispark. Fari Isaksen. Asseramiuk. T-41. Malik Christensen, T-41, siumooreerpoq. Qeqqata tunniukkannianut, iluatsinngikkaali T-41 tigummivaat. Malik. K-33 Patrick. Ernimut, Erni uterteriaraluakkani iluatsinngilaa. Johannes Stockimut. Arsarli animmat, indkast. Ajorni. Ajorni, T-41-mut. Dommeri aalajangiivoq. Nummer 17, Malik Christensen, ilummut. Muusarannguup. Sikissimaneqarnani. Måli qulaallugit. Arsaq inortungajaqqagamiuk. Målspark. K-33-mut. Jens Ole. Iliminik qineriarluni. Siumut talerpiata tungaanut. Arsarli anivoq. Indkast. T-41-mut. Siumut saamiata tunniukkannianik. Torrallallugu tunigaluarpaa Hans Knudsenip siulliuffigalugu. Ernimut, Ernilli inortuaa. Malik periarfissarsiorpoq qeqqata tungaanut. Johannes Stock. Kisianni Aqqalooqqalli siulliuffigalugu. Aqqaluaq Lundimooraluarpaa iluatsinnaguli. Inuujuup qeqqata tungaanut Malimmut iluatsinngilarli. Muusarannguaq talerpiata tungaanut. T-41 suli periarfissarsiorpoq. Patrick Larsenilli arsaq peernerlukkaa suli T-41-miut periarfissarsiorput. Johannes Stock saamiata tungaatigut. Kiumukanneq. Anulalli. Periaraluangaa. Malik ungasianiit misiliigaluarpoq. Iluatsinnagu. Minutsit 41 sinnilaarlugit ingerlareersut immikkoortoq siullermi K-33 marloraarluni siuaqqavoq. Angula. Hansimut. Hans Ernimooriaraluarpaa assertipporli. Paul Tuuma Kuku. Paul Tuuma Kuku. Ilummut siusinaalaannguarlunga kusanitarimmik tunniukkaluarpaa. Jens Ole miloriutiinnarlugu. T-41-miut siulliuffigaat. Talerpiata tungaanut. Siumukanneq. Muusarannguup siumukanneq tunniukkaluarpaa Patrick. Tuumalu paggakkamikku massakkut T-41. Johannes Stock. Tat, tat. Oi! Tassa målmandiata aniartorasuivillugu perianngitsuuraa Johannes Stockip arriitsukujoorsuarmik isertippaa tassa T-41 2-0 kinguarnermininngaanniit taamatut saassussiniaqattaarnera annertusingaatsiarami massakkullu isumaqarpunga mumilernermi taanna taaseriarnertik assorujorujussuaq nukippassuarnik pissarsissutigissagaat taamaammat immikkoortup aappaa aamma pissanganartussaavoq qanoq ingerlassanersoq. Minutsit 42 ingerlareersut T-41 taaseriarpoq. 2-1. K-33-mut. Tassa malunnarpoq T-41 saassussineriartortoq Johannes Stork saamiata tungaatigut. Ernilli arsaq anisippaa. Jone. Tassa nalunaaqutaq malillugu muminnissamut minutsi ataaseq sinnilaangaatsialaaginnarlugu amigaataapput K-33 marloraaqqavoq T-41 taaseriarluni. Jone. T-41-mut. Malik Christensen. Ilummut. Tassa suli pitannguppaat. T-41 suli ingerlatsivoq. Ai. Aina. Tassalu aamma periarfissarsingajavippoq Aqqaluk. Tassani. Aqqaluk Sandgreen. Periarfissarsingajavippoq. Hans Knudsen, K-33 siumukanneq Ernimut. Erni. Fordelilaarsinnaagaluarput. Ja, frispark K-33-mut. Hans Knudsen, qeqqata tungaanut. Aqqaluaq Lund. Tunisassaqanngilaq. Frispark. Tassalu massakkut minutsit 45 immikkoortumi siullermi ingerlareerput. Dommerip ilasisinnaangaatsiarnera imaassi ilimanarsinnaavoq tassa K-33 målmandiata akornuserneratigut uninngalaartoqarnikuugami. Johannes Stork. Kisianni. Arsaq animmat målspark K-33-mut. Tassa arsarneq soorluuna pissanganarsinngaatsiarsinnaasoq immikkoortup aappaani uani takuneqarsinnaasutut T-41 saassussiniarnerujussuanngornikuugami 2-0 kinguaarnermi kingorna. Aamma qasujaassusertik iluaqutigilluarsinnaavaat. Hans Knudsen. Frispark. K-33-mut. Aqqalooqqap arsaq inisseriarlugu. Ilineq qineriarlugit. Siumut qeqqata tungaanut. Siumungaatsiaq. Kiami taava. T-41-miut siulliuffigivaat. Moorlugulu. Moorlugulu pingajuat anisippaa. Indkast K-33. Tassa dommerip ilassutai kisimik apeqqutaaginnaleqqapput. Qaqugu mumittoqassanersoq. Angula. Muusaraannguulli anisimmagu, indkast, K-33. Patrick Larsen. Saamiata tungaaniit. Siumut. Hansimut. Siulliuffigineqarporli, T-41-miit. T-41-miut periarfissarsiorput, Aqqanuka. Suli ingerlavoq Aqqanuka, kisiannili Aqqalooq. Aqqalooqqamik sioqqunneqarluni. Mikkel Ostermann. Suli Mikkel Ostermann saamiata tungaatigut. Ilummukanneq. Kisianni. Angutitsiaq Høy. Angutitsiaq Høy. Olsen. Siumut peerpaa. T-41-miut periarfissarsioraluarput. Kevin iliminik imassarsioriarluni iluatsippallaarnaguni T-41-miut tiguaat. Hans Knudsen, K-33 tigoqqippaa, Aqqaluaq Lund. Imassarsioraluarpoq, frispark, frispark, K-33-mut. Tassa minutsit pingasut sinnereerpai. Piffissarititaasup minut 45 qaangiunneranni. Aqqaluaq. Siumut. Paul Tuumap iluatsippallaanngikkaluarlugu tigoqqikkaluaraa Patrick Larsen, K-33, kingumukanneq, Angutitsiaq. Arsaq anivoq, indkast, T-41-mut. Mikkilip. Siumukanneq qeqqatut ikannianut. Muusarannguamut. Tuuma, Paul Tuumap. Patrick Kimasit, arsaq unitsippaa. Muusarannguaq. Iluatsippallaanngikkaluaraat. K-33-mi Kevinip arsaq anisippaa, indkast. T-41-mut. Mikkel Ostermann. Saamiatungaani qeqqatungaanut. Iluatsinnagu Kevinip aamma aniseqqimmagu. Indkast, T-41. Massakkut dommeri tassa taanna minutsit tallimangajangulerput. Ai. T-41-miut. Tassalu minutsit tallimangajaat ilasisimalluni. Massakkut dommeri sissagarpoq, immikkoortoq siulleq T-41 K-33-llu. Unammineranni naammassivoq, K-33 marlunngaaqqalluni siuaqqavoq, T-41-lu ataaseqaqqalluni. Massakkut unillatsiassuugut. Tassa massakkut immikkoortup aappaani K-33 kiisalu T-41 unamminerani dommerit utaqqiinnarpagut aallarteqqinnissamut. Tassa arsartut piareersimarpasipput. Pissanganassaaq massakkut T-41 anguniarsinnaanissaminut qanoq ingerlariaqqissinnaanini siunertaralugu siunniassaqarsimanersut. K-33-mi uani pissanganartorsiulaartussaapput aamma immikkoortoq siullermi målmandiminnik ajutoornermi kingorna siuarsimasortik. Patrick Larsen målmandiliunnikuugamikku, taamaammat ilungersuaneq qularnanngitsumik peqatarsinnaavoq, tassami immikkoortumi siullermi assungaatsiarujussuaq T-41 saassussiniaqattaalernikuugami aamma muminnissami minutsit arlaqanngitsut amigaataasut isertitsinikuugamik, taanna qularnanngilaq assorujussuaq qiimmaallaatigisimassagaat. Tassa immikkoortup aappaanut aallartinnissamut dommerip siggarnissaa kisimi utaqqisaavoq, uanilu aallartitsisussaapput. K-33 taarsiisoqarsimaneranik soorluuna takusaqarsinnaanata ilaa. Suu, malunnartoqanngilaq. Tassa målmandiu K-33-mi Jens Juuli. Jens Juuli uangaana utoqqatserpunga, Patrick Larseniunngilaq. Ajuna arsartuuvoq siorna tungaani K-3, naamik. Kingorna tungaani. Kingorna tungaani. Tassalu K-33. Angula. Ernimut, Ernip Aqqaluoqamut, Aqqalualun. Iluatsingajavikkaluarlugu målmandip. Tassa siulliuffigigaluarpaa kisianni målmandip annaalluataavippaa. Simon Thorleifsenip annaalluarpaa. Paul Tuuma siullioriaraluarpoq, immaqa uanngaanniit målmand peqannginnerani iserteriarmat tassalumingajaak. Annaqqavillugu. Uterasuarnermigut aamma angilaarnini iluaqutsiullugit isumaqarpunga annaassisoq. Tassa T-41 ilimagisatsitut massakkut aallartippoq, anden første halvlegimi umingajalernermut taamatut saassusseqattaarnertik aallartinnikuugamikku, taamaammat pissanganartorujussuuvoq K-33 siuaqqanini qanoq illersorniarsinnaaneraa. Qeqqanut, T-41. Johannes Stork. Iluatsippallaarnagu, arsaq pilernguppaat. Arsaq animmat målspark. K-33-mut. Tassa sekundimininnguit ingerlaarlutik immikkoortup aappaani T-41 periarfissarujussuarmik målingajavipput, målimiittorli Jens Ole iluatsitsilluarnermigut arsaq annaappaa. Massakkut T-41 K-33-mut. Assut ulorianarluinnaqqinnaartut. Tassa. Pisoqaqattaalerpoq. Tassa målmandip nilliaffigigaluarpaa piginnaqqullugit tassani. Attaveqatigiissinnaaneq pingaartorujussuuvoq iligiittut. Paul Tuumap siumukanneq. Aqqanuka. Tassalu dommeri siggarpoq. T-41 uani soorlu straffertussanngorlugu dommerip aalajangeraa. Uani arriilli sinnerani immaqa arsaq Aqqanuka. Angumereerpiarnagu niui attoqillattuunnguatsiaramigit. Tassalu T-41 minutsit mumereernermik marlunninnginnarlugit qaangiutiinnartut strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Isertitseriartussanngorlunilu tassa Malik. Malik Christensen isertitseriassooq. Aammalu Aqqaluaq Joel Hansen allagartamik sungaartumik nittaavigineqarpoq. Malik Christensen, T-41, isertitseriartussanngorpoq. Dommeri sikkarnissaa utaqqineqangalerpoq. Uu, tassalu. Tillugulumi. Isertippaa. Qeqqanut kannianut. Måleriarnini pigaluartoq målmandi. Talerpiata tungaanut nikeriarnera iluatsippaa, tassalu Aqqalu Christensen. Strafferluni. Massakkut T-41. K-33 naligiitsilerpaat. Tassa pissanganartoq, suli pissanganarneq isumaqarpunga massakkut unamminerup sinnerani ingerlasussanngortoq, tassa uani pointinnanniutivissorneq ingerlagami aammalu semifinalimut periarfissaqassagut pinngitsoorata pointinnattussaanissaq taanna qulakkeertariaqaramik tamarmik. Massakkut T-41 ammartigullugu. Paul Tuumap Johannesimut, Johannes iluatsippallaarnagu arsaanimmat, indkast, K-33-mut. Kevinip arsaq aariarlugu. Ilummut miloriuttussaassavaa talerpiata tungaatigut. Naamik, Angula. Angulap arsaq tigusinnaarlugu. Siumukanneq talerpiata tungaanut. Iluatsinngilaalli T-41-miut tiguaat. Patrickilli siulliuffigalugu arsaq ikkaluaraa. Aamma suli pilernguppaat. K-33. Qeqqanut tungaanut. Tassa sukataarput. Tassa akersuunneq pisussaagamimi massakkut naligiilernermi kingorna. T-41 suli tigummivaa. Aqqaluk. K-33, Juul Hansen. Lilumut. Saamiata tungaani. Qeqqata tungaanut. Aqqaluaq Lund, arsaq iluatsinnagu. Massakkut aamma periarfissarsioraluarput, T-41-miut tiguaat. Saamiata tungaatigut, Mikkilip, siumukanneq. Paul Tuumap. Siumukanneq Mikkilimut. Talerpiata tungaanut, iluatsinngikkaat Lilup. Angulamut. Patrick Larsen, siumut. Arsaq pilernguppaat. Frispark. Aqqaluaq Lund, sakanneqarami. K-33. Juul Hansenip, Aqqalooqqap. Siumukanneq, qeqqata tungaanut. Wow! Ui! Arsaq pilerngullugu. Imminnut aportooramik Patrick Larsen. Patrick Larsenip takunngitsooramiuk tunumininngaanniit målmandip periariartoraa. Qujanaqaaq ajornerusumik kinguneqarpasigunanngilaq T-41 målmandia. Simon Thorleifsen. Frispark. T-41-mut. Tassa Patrickip isiginnginnamiuk T-41 målmandia. Qujanartumik ajorpasinganik nikueqqippoq. Simon Thorleifsen. Ilini nakkuteriarlugit. Qeqqata tungaanut. Arsarli K-33-miut peerpaat. Tigoqqippaa K-33. Kevin. Ernimut. Iluatsinnaguli. T-41-miut periarfissarsiorput. Johannes Stork. Aamma iluatsinnagu. Erni Thielesen. Qaangeriaraluarpoq. Unitsinneqarpulli. Siumukanneq. Aqqanuka, talerpiata tungaanut. Aqqalu. Aqqalulli iluatsinnagu. Arsaq animmat, målspark. K-33-mut. Jens Ole. Siumut talerpiata tungaanut. T-41-miullu siuffigigaluaraat. Massakkut Angula K-33. Aamma iluatsippallaanngitsumik T-41-miut tigugaat. Maliup siumukanneq. Patrick Larsenilli. Arsaq siumut peeraluaraat, T-41-miut tigoqqikkaluaraat, Hans Knudsen siumut. Ernip niaqquminik, linjedommer nappaaqqavoq. Arsaq attorsimavaa, frispark, T-41-mut. Inuujuk. Arsaq piareersinnaarlugu. Siumut. Patrickip siulliuffigaa. Liilumut. Muusarannguaq. Arsaq anivoq. Tassa T-41 massakkut saassussiniaannavik massa ingerlavoq aamma tupinnanngilaq ajugaaniarsarivoq. Taakkua pointit pissarsiarusutani qularnanngitsumik pissarsiarusuppai. Taamaaliguni semifinalimut angunniarsinnaaneq taanna ajornannginnerusumik immaqa periarsinnaagamikku aamma naligiinneq T-41 K-33 akornanni naligiinneq aamma suli periarfissaqartitsisussaavoq aqagu puljeminni kingullermeertik arsarnissaminnut. K-33 indkast, Kevin. Siumukanneq, iliminut. Kia siulliuffigissanerpaa. Tunuaniilli tikanneqarpoq. Angula. Frispark, K-33-mut. Talerpiata tungaani. Aqqaluaraq. Siumukanneq. Qeqqata tungaanut. Kia siulliuffigissanerpaa. Patrick imaluunniit arsaq pilernguppaat. Joone. Tassalu Aqqaluaraq Lundip arsaq inissillualaavikkaluarpaa målmandilli annaqqavillugu. Arsaq anisippaa. Målmandi toqqitittuulaarunarami. Aqqalooqqap måleriarnermini sakkortoorujussuarmik. Aana. Sillimanngeruttortoq. Aqqalooqqap sakkortuupilussuarmik arsaq iserteriaraluaramiuk. Joone, K-33-mut. Teqeqquaniillu aqitsissaaq Hans Knudsen. Linjedommeri isersimagami, dommerilu oqaluullugu suna pisimanerpaat. Uani imminnut peroriupput, kia dommeri aqitseqqusivoq. Kisianni linjedommeri suli paani iluani, på feltip iluani. Arlaannik. Arlaannik pisoqarsimavoq. Anføreriusut dommerip oqaloqatigilaalerpai. Isumaqarpunga immaqa eqqissimanerusumik imminut pissusilersornissaat tassani piumasarigaa dommerip. Tassa pingaarluinnarpoq massakkut sakkortusaarnerit pilermata ajugaarusunneq. Pointimik pissarserusunneq. Tassa neriussuugut arsarnerup sinnera timersortartorpalaartumik ingerlanneqarumaartoq. Imminnut peroriunnerit atorneqarnatik. Joone, K-33-mut, Hans Knudsen, qeqqanut. Kiamitagooq. Tassalu arsaq anisinneqarpoq. K-33-meersup. Fari Isaksen. Niaqumminnerlullu arsaq anisimmagu, målspark, T-41-mut. Henrik Christoffersen. Sallugu Simon Thorleifsen. Siumut. Avataata tungaanut. Aqqalu Sandgreen. Tassa K-33 arlaat ataasiinnaanngitsumik tikitseriataartarneq taanna atoraat malunnarpoq. Christensen siumut, kisianni Patrick Moosarannguaq. Tassa sukkasoorujussuarmik aallariataartarami atit suli taaniasaarigut allap tigoreertaramiuk. Ilaatigut. Angutitsiaq kiumukanneq. Pingajuat utertillugu. Saamiata tungaanut. Moosarannguup. Paul Tuumamut. Paul Tuumamut. Paul Tuuma saamiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Arsarli aqittuulaarlugu anisimmagu målspark K-33-mut. Tassa ilaannikkut arsarneq sukkatsikkaangat atii suli ilikkannginnatsigit. Atii taanngikkaluunniit allamut arsaq nuupallattarami. Massakkut T-41. Johannes Storch. Paul Tuumamut. K-33 Patrick siumut. Ajappaa. Frispark. Tassalu aamma allagartamik, sungaartumik nittaavigineqarpoq. Mikkel Ostermann. Mikkel Ostermann. T-41. Aqqalooqqap arsaq piareersarsinnaarlugu. Dommerip sikkarnissaa utaqqiinnarpaa. Paarlaasoqalerpoq. T-41 paarlaalerpoq. Pavia Siegstad ippassaq aamma arsarlualaartut taaneqarsinnaasoq Aqqalumut paarlaatsilerpaat. Aqqalu Sandgreen anilluni. Pavia Siegstad massakkut isertinneqarpoq. Tassa qeqqaniittartorujuuvoq T-41 Pavia Siegstad. Nalunanngitsumik arlaat siuaamitissimassuat Pavia Siegstad qeqqata tungaanut taanna arsartuusaramikku. Siumut. Johansilli siulliuffigalugu. T-41-miut tiguaat. Pavia Siegstad kiumukanneq. Inuujummut. Inuujuup. T-41 periarfissarsiorpoq. Aqqa Nukap. Saamiata tungaanut Johannes Storch. Qaangiisinnaarluni. Joel Hansenip Aqqalooqqap siulliuffigalugu arsaq anisippaa indkast T-41-mut. Tassa seqineq nuillattaavoq. Qujanartumik sialuk. Maannamut suli annerusumik takkutinngilaq. Indkast T-41 kiumukanneq. Pavia Siegstad. Pavia Siegstad. Ostermann, Mikkel Ostermann. Talerpiata tungaanut. Pingajuat. Tassa T-41 periarfissarsiorpoq, Paul. Tassalumi aamma Paul Tuuma Kuku T-41-mik isertitsivoq. Taamaalilluni T-41 pingasoraartillugu. K-33 suli marlugaaqqasoq ajoraluartumilli aamma målmandiam massakkut seeqquni pateqqagaa takusinnaavarput. Jens Ole Isaksenip seeqquni annersinnguatsiarunarpaa aamma. Neriussuugut annerusumik pisoqassanngitsoq. Tassa K-33 arsartui amerlannginnamik 15-iinnaangamik. Suli unammersuarneq ingerlammat. Tassa ajorisimannginnamiuk. Målimiiginnarnialerpoq. Neriuppugut. Annerusumik akornusersimassanngitsoq tassa K-33 ilungersunartorujussuarmik tamanna kinguneqarsinnaalluarpoq. Aamma målmandiliutaminnik ajutooqqissagaluarunik. Arsarneq aallaqqippoq. Angula saamiata tungaanut Lilumooriaraluaraa iluatsinngilaq. T-41-miut tigullugu siumut. Paul Tuuma. Patrickilli siulliuffigalugu. Massakkut T-41-miut tigoqqippaat. Tassa T-41 suli. Aqqalooqqalli siulliuffigalugu arsaq anisippaa indkast T-41-mut. Qiimmakkaluttuinnarpoq T-41 aamma taanna ilimanarsinnaanikuugami T-41 qasujaattorujussuarnik arsartoqarami aamma ippassaq soorunami unammisaat misilittagartugamik immaqa ataqqinnipallaarujussuarnermik kingunilimmik tassa uani tunuarsimaartorujussuullutik arsarnerat pileriartornikuugami. Tassa taamaappoq massakkut arsarnerat kusatsikkiartorpoq aamma T-41 Hans Knudsen K-33 iluatsippallaarnagu T-41-miut tunniuppaa pingajuat. Malimmut, Malik tunisassarsiorpoq qeqqata ikannianut. Muusaraannguup arsaq inortoraa siumut. Inuujuulli. Paaviamut, Paaviap Malik, Maliup tigoqqippaa. Kingumukanneq. Inuujuk, saamiata tungaanut. Ostermann. Mikkel Ostermann. K-33-miut siulliuffigalugu. T-41-miut tigoqqippaat. K-33 siumut. Maliup. T-41-miut målmandiata. Arsaq ingerlatilaariarlugu tiguaa. Tunisassarsiorpoq. Talerpiata tungaanut. Angutitsiaq iluatsinnagu Patrick Larsen. Arsaq ingerlappaa T-41. Iluatsinnaguli Farip siumut aqikkaluagaa aamma K-33 tigoqqippaat. Arsaq pilernguppaat, frispark, K-33-mut. Maliup angula. Aallertooramiuk, frispark, K-33. Aqqalooqqap arsaq inississinnaarlugu. Qeqqata tungaanut, T-41-miut siulliuffigalugu. Johannes Stockimut. Johannes Stock. Qeqqata ikannianut. Aqqanuka. Iluatsinngilaat. Aqqalooqqap siulliuffigalugu. Patrick. K-33. Periarfissarsioraluarpoq. T-41-miut siulliuffigalugu. Saamiata tungaanut. Aqqanuka. Pavia Sistai. Siumut talerpiata tungaanut. Kia siulliuffigissanerpaa. K-33. Anisimmagu indkast T-41-mut. Tassa ukua T-41 arsartuini Christensenimik kinguliallit pingasut qatanngutigiit arsarput aammalu ukua Muusarannguakkut aamma Inuujullu aamma qatanngutigiit tassa qatanngutigiiaat arlaliupput. Taanna nuannerluinnarpoq. Tassa oqaluttuarisaanermi aamma immaqa qatanngutigiit Ivarsennik eqqaasinnaavugut aammalu kingusinnerusukkut qatanngutigiit Hansenikkut aamma taakkua sisamaatit aamma arsaqatigiittarnikuupput. Tassa taamaappoq. Hans Knudsen siumut. Qaloqqalli iluatsinngikkaa. Muusarannguup talerpiata tungaanut. Malik. Paul Tuma. Tunisassarsioriarluni. Arsarli annaavaa. Dommeri siggarpoq. Frispark. K-33-mut. Patrick Larsen. Arsaq inisseriarlugu. Ilimiit tunisassarsioriarluni. Qeqqata ikannianut. T-41-miut siulliuffigalugu. Saamiata tungaatigut Johannes Storch. Arsaq inissippallaarnagu. K-33 tigoqqippaa. Siumut qeqqata tungaatigut. Aqqalooq. Iluatsinngilaat. Frispark. T-41-mut. Målmandip Simon Thorleifsenip arsaq inisseriarlugu. Ilimiit tunisassarsiorpoq. Aqinnerlulluguli. K-33 Aqqalooq. Ungasianiit misilikkaluarpaa, arsarli anivoq. Målspark. Aqqalooq Lund ilungersullaqqittukasiunani Uani takutillattaavaa. T-41 målspark. Simon Thorleifsen arsaq inississinnarlugu. Talerpiata tunniukkannianut. Malik. Uterteqqillugu Malimmut. Muusarannguup. Angutitsiaq. Patrick. Siumut. Isimmitaaraluani iluatsinngikkaa K-33 tigoqqikkaluaraat, T-41 tigoqqippaa. Kiumukanneq. Pingajuat. Muusarannguaq. Qeqqata tungaanut, saamiata tungaanut. Mikkel Ostermann. Periarfissarsiorpoq. Qeqqata tunniukkannianut. Arsarli animmat. Joone. Aqqanukap angumeringajalluinnarpaa. Arsaq inortutsiaramiuk. Malik. Teqeqquaniit ilummoorissoq. Tassa K-33-miut tamarmik kinguaqqapput. Aqqaluarluni kisimi siuaqqavoq. Arsarli. Målmandia sioqqutsitsooraluarpoq. Immaqa seeqquni attaannguaq annersinnikuusanik soorluuna. Ippigivaa. Ippigisaqarpoq nissuminik. Mikkelip iluatsippallaarnagu indkast T-41-mut. Tassa immikkoortup aappaani minutsit 25 massakkut ingerlareerput, tassa K-33 marloraarluni siuaqqaarnikuugaluarpoq, kisianni T-41 tassa qasujaassutsini taanna ersittumik iluaqutsiullugu, kisiannili aamma K-33 målmandimik ajutoornerat kingorna immaqa taamatut oqarsinnaagunarpugut massakkut pingasoqaqqalernikuupput. Indkast T-41-mut. Mikkel Ostermann. Siumukanneq. K-33 siulliuffigivaat. T-41-miut. Johannes Stork, saamiata tungaatigut, qeqqata tunniukkannianut. Kia siulliuffigissanerpaa? Jens Olip. K-33 målmandia tigoriarlugu tassa seeqquni ippigivaa assut. Malunnarpoq tusiat kisianni aqeraatigivaa. Suu. Anniaraqalugulu. Aamma immaqa ilaasa arsaq aanialaarsinnaagaluarpaat aqitsiseqattaaginnarnagu. Angutitsiap talerpiata tungaanut Malimmut, Malik arsarli anivoq, indkast T-41-mut. Maliup ilummut. Qeqqata tunniukkannianut. Aqqanukap. Arsaq periaraa K-33 anisimmassuk. Indkast T-41. Kiumukanneq. Pingajuat. Pavia Siegstad. Saamiata tungaanut. Avammut Paul Tuma. Periarfissarsiorpoq. Arsaq ingerlavoq. Dommeri malinnaavoq. Uani eqqissisimantaqattaaramik pissanganarpoq qanoq pisoqarnissaa. Angula saamiata tungaatigut. K-33 ingerlatsivoq qeqqata tunniukkannianut. T-41 tigoqqippaa. Fariaqqaluuqqamut arsarli anivoq, indkast T-41-mut. Qeqqata tungaanut siumukanneq. Patrick arsaq niaqummik Hansimut, Hansi tunisaqarani. K-33 periarfissarsioraluarpoq, linjedommer aalaterivoq. Frispark. Uani. Erni Thielesenni arlaatigut iliuuseqarsimannguatsiarmat linjedommerit aalaterineraatigut frispark T-41-mut. Tassa tunuaniit nusuttooramiuk arsaq pilerngullugu. T-41 periarfissarsiorpoq. Angutitsialli arsaq siiffigalugu. Talerpiata tungaanut. Ernip iluatsinngikkaa. K-33 tigoqqippaat. Angula. Frispark. K-33-mut. Aqqalooqqap. Siumukanneq. Kia siulliuffigisanarpa Patrick Larsenilli. Ilimasungeruttorluni arsaq aqilaaginnarlugu. Målmandilli ajornartorsiutinagu tigummagu K-33 tigoqqippaa. Indkast T-41-mut. Mikkelip siumut. Paviamut paarlaasoqalerporli. T-41 taarsiilerpoq. Nummer 10. T-41-mioq. Jan Kuka Svendsen. Anilerporlu Johannes Stork. Jan Kuka. Iserpoq. Indkast T-41. Mikkelip siumukanneq. Paul Tuma. Kia siulliffigisaa T-41, K-33. Iluatsinnaguli. T-41-miut arsaq tiguaat, Angutitsiaq. Tuniseriaraluarpoq tigoqqippaali. Iluatsinngilaat, K-33 tiguaa. Aamma iluatsinnagu. Indkast, K-33-mut. Patrick, siumukanneq, Liilumut. Arsaq anivoq, indkast, K-33. Angula, siumukanneq. Tunisaqaranili. T-41-miut, pingajuat. Arsaq ingerlavoq. Frispark. K-33-mut. Kiap aqissanerpaa. Aqqalooq, Liilu, imaluunniit Angula. Taakku arlaata. Dommeri sikkarnissaa utaqqiinnarpaat. Aap, Angulap. T-41-miut kinguarsimasut ilaat peerpaa. K-33 tigoqqippaat. Ernip. Iluatsinngikkaa. T-41. Saamiata tungaatigut. Periarfissarsiorput. Tassa T-41 siuarnikuugaluarluni suli qasukkaallannani suli taamatut saassussiniarsarani ingerlatiinnarpaa. Aamma taanna soorunami aappaatigoqarsinnaavoq, aatsaannguaq ulorianartumik pisoqangajalluinnaqqinnaarpoq, immaqa eqqarsarluaqqilaaruni siuaqqagamik arsarnertik arlaatigut eqqissitiallassinnaagaluarpat aamma ersippoq qasujaassutersoq massakkut atorluarlugu ingerlatsisinnaalluarlutik. Indkast K-33-mut. Kevin. Qeqqatuikannianut Liilumut. Pavia Siegstad siulliuffigalugu. Liilup K-33 arsaq anisimmagu. T-41-mut indkast. Mikkel Ostermann. Siumut. Kia siulliuffigissanerpaa? Pavia Siegstad, isuata tungaatigut. Arsaq isingajavippoq. Målmandilli Jens Olip annaallugu arsaq anisippaa. Jone, T-41-mut. Malik. Teqeqquaniit ilummoorissaaq. Qeqqanut, kiumukanneq. Pavia Siegstad. Arsaq toqqinerlullugu målmandip ajornartorsiutiginagu Jens Olip, siumut, saamiata tungaanut, Angulamut, Angulap. K-33 tigoqqippaa. Arsaq anivoq, indkast. K-33-mut. Kevin siumukanneq. Hansimut tunniuteriaraluakkit iluatsinngilaa. Patrick Larsen. Niaqqumik aamma T-41-miut tiguaat. Paul Tuumap. Iluatsingajavikkaluarpaat. Ernip siumukanneq. Aqqalooqqamut. Aqqalooq Lund. Arsaq pilernguppaat. Frispark. T-41-mut. Tassa sakkortuuliornerit pisaqattaaramik pisariaqanngikkaluit. Tassa uani. Uani. Tassalu Mikkel Ostermann. Ostermann, tassa taanna pisussaaneq. Ulorianartorujussuusarpoq akisineq tassa arsartumut nalitunersaasarami ajoraluartumik tassa attaannguaq uppisinneqarnermini akeriarpasikkami imaluunniit akerpasikkamiuk taanna akisorujuusinnaasarpoq tassa ajoraluartumik minut 80 ingerlareertullu minut 10 missaat amigaataalersut T-41 arsartua kingorna tungaani iluaqutaalluartut ilaat Mikkel Ostermann ajoraluartumik aappaluttulertippoq. Tassa taamaappoq. Timersortartorpalanngitsumik iliorneq akisunaarpaat massakkullu paarlaasoqalerpoq. K-33 paarlaanialerput. Aniartorpoq Kevin. Iserporlu Aqqa Kleist. Tassa minut 10 missaat K-33 angunniarsinnaanissaminut atoriartussanngorpai T-41 massakkut. Arsartumigut quliinnanngornerat kinguneranik. Taannalu aamma sila tusaarluni soorunami atorniagassaasarpoq. K-33. Lilu. Saamiata tungaatigut. Arsarli anivoq Jone. Linjedommerip nakkutigivaa Jone K-33-mut. Hans Knudsen. Teqeqquanik qeqqanoorissaaq. Arsaq inisseriarlugu. Arsarli aqinneri iluatsippallaarnagu T-41-miut tiguaat. Arsaq ingerlavoq Patrick Larsen. Erni Thielesen. Erni iluatsippallaanngikkaa. Joo. Paul Tuuma. Tassa Erni Thielesen inuusuttuaraasilluni ilaanni. Taamaalisoortarnera malunnarpoq Paul Tuuma Kuku. Periarfissarsiorlumi isertittoqalu tassani T-41. Massakkut aappassaat. Isertitsisorivaa Paul Tuuma Kuku, T-41 sisamaqartillugu, K-33 suli marloriaqqasoq. Tassa isumaqarpunga massakkut taamatut måleqqinnertik T-41 eqqississutiginngaatsiassagaa, tassa ilaminnik alisitaasoornermi kingorna immaqa pissangamisaarneq pigiliutileraluarlugu qularnanngilaq minutsit arfineq-marluk ingerlanerani illersueriarsinnaagaat siuaqqanertut målinik marlunnik. Tassa taamaappoq. Aamma imaassinnaavoq K-33 massakkut målmanderisaa nissumminik anniarnerni taanna akornutigilaarsimagaa. Tassa arpariarnermini akornutigillattaaleramiuk seeqquni. K-33 periarfissarsiorpoq. T-41 målimiittuata. Simon Thorleifsenip arsaq tigoriarlugu. Siumut. Qutsiakkut. Kia siulliuffigissanerpaa. Angulitsiaq Høy Poulsen. K-33 tigoqqippaat. Patrick Larsen. Saamiata tungaanut. Aqqamut. Aqqa tunissarsioriarluni. Tassa attaannguaq eqqaaleraluarparput aamma Thielesen K-33-miittoq inuusuttuarannguaq 16-iinnarnik ukiulik immaqa misilittagaqarnerulaartuusimagaluaruni uani qeqqata tungaani annaanagu. Målernermi kiguteqartitsisimassanngikkaluarpoq tassani annaasooramiuk. Tassa Erni inuusuttuarannguaq assut K-33 iluaqutigivaa. Unitsitsisaqattaarpoq T-41 saassussisaqattaarnera unitseqattaarpaa assut siunissagippoq. Pissanganarpoq siunissami unitsitsinngikkuni arsartarnermini takullattaaligassat ilagissagunarpaat. Tassa K-33 ilimanarpoq aamma qaqiartuaqqissinnaanissaa aamma ukiut kingulliit inuusuttuaqqanik aallussilluarsimanertik takutippaat inuusuttuaqqat pissartanngorniunneranni, tassa inuusuttuaqqanik pissartanngortitsinikuugami, taamaammat taanna ukiuni tullinnguuttuni ilimanarpoq aamma sunniukkiartuaalissasoq pingaartorujussuugami tamakkunannga samminnilluarnissaq siunissami angusassaassagaanni. Tassa taamaavippoq. Massakkut K-33. Angula siumukanneq. Aqqaluaraq qanoq pissanerpoq, naamik, Simon Thorleifsen, T-41 målimiittuat siulliuffigalugu. Arsaq tammissartissinnaarlugu. Iliminik qinerpoq. Siumut. Saamiata tungikannianut. Ernilli siulliuffigalugu. Qeqqata tungaanut, Aqqalooqqamut, utertillugu Ernimut. Ernip Aqqaluaq Lundimut, Aqqaluaq ungasianiit misiliigaluarpoq. Iluatsippallaarnaguli. T-41. Siumut. Qaangilaarlugu Paul Tuuma. Kuku qanormigooq, Patrickilli unitsippaa. Arsarli aninngitsoq. Aqqanukap siulliuffigalugu. T-41 suli periarfissarsioraluarpoq. Arsaq anivoq indkast T-41-mut. Tassa T-41 quliinnanngornikuugaluarlutik suli tassa upperivaat, suli siuarnerusinnaammat taamaammat saassusseqattaannginnavipput aamma taanna ilimagisarpiuvoq qasujaassusertik. Annertoorujussuarmik uani iluaqutigingaatsiarama malunnarpoq. Frispark. K-33-mut. Angutitsiaq Høy Poulsen. Arsaq inisseriarlugu. Tunisassarsiorpoq iliminik. Qeqqata tungaanut. Aqqaluaq Lundilli kimmimmiinnarlugu. T-41 målimiittuata. Siumut. Arsaq anivoq. Indkast. K-33-mut. Angula. Qeqqata tungikannianut. Liilup iluatsinngikkaa. T-41-miut. Angutitsiaq Liilu. Tassa arsaq pilernguppaat. Angula. Saamiata tungaanut. Aqqaluaq. Qeqqanut. Kusanartumik. Ai, tumi inissikkaluarpaa. Angutitsiap niaqummillugu iluatsingajalluinnaqqinnaarpaa. Tassalu minutsit Nalunaaqutaq malillugu marluinnanngorput, dommerip ilassutigisassaa aamma tassani soorunami apeqqutaajumaarpoq minutsit qassit amigaataanerani. Målspark, T-41-mut. Simon Thorleifsen. Piareersarsinnaarluni. Siumut. T-41-miut arsaannaagaat, K-33 tigugaluaraat, T-41-miut tigoqqippaat. Angutitsiap arsaannaagaa Patrick Larsen iluatsinngikkaa. Inuujuk saamiata tungaatigut. Iliminut siumukanneq. T-41-miut tigoqqippaat. Malik arsarli anivoq. Indkast K-33. Naamik, dommeri aalajangiivoq. T-41-mut. Linjedommeri illuanut nappaaqqagaluarami, tassa dommeri aalajangerpaa. T-41 periarfissarsiorpoq. Ian iluatsinngikkaa, Ernip qeqqata tungaanut Angulamut. Angulap Angutitsialli iluatsinngitsoorpaa, indkast T-41-mut. Tassa piffissarititaasoq sekundiminiinnanngorput, dommeri ilassutissaa kisimik apeqqutaalerput, T-41 paarlaaqqippoq. Nummer 6 iserpoq Ludvig Reimer Andersen, anivorlu Nummer 18, Aqqanuka. Aqqanuka anivoq, paarlatsippoq. K-33. Angula. Taqqivorooq, linjedommeri nappaaqqavoq. Tassa minut 90 naammatsereernikuupput, dommeri ilassutaa kisimi massakkut apeqqutaaginnalerpoq, T-41 sisamaraqqavoq, K-33-lu marloraaqqalluni. K-33 arsaq ingerlappaa, Erni. Tassa Erni inuusuttuarannguaq assut piginnaaneqarpoq. Tunisassarsiorlunilu arsaartipporli. Muusarannguup iluatsinnagu, K-33 aamma iluatsinngikkaa. Angutitsiap, T-41, Paul Tuma, qeqqata tungaanut. Iluatsinngilaali, Jens Holip miloriutiinnarlugu aqqamut. T-41 siuarsimasuat Paul Tuma Kuku annerpasikkaluarpoq, kisianni nikueqqippaanga. K-33 periarfissarsioraluarpoq. Siulliuffigigaluarpaat, T-41-miut tigoqqippaat. Siumut. Ludvig angumerissanerpaami. Patrick Larsen. Tassalu unammineq naavoq. Taamaalillutik T-41 sisamaraarluni ajugaavoq, K-33 marloraartoq, uani naatsunnguamik eqqaalaassagutsigit isumaqarpunga T-41 uani akersuulluarnermigut takutitsilluartoq, tassa målinik marlunnik kinguaraluarsinnarluni. Aamma ilungersornermigut sisamaraarluni massakkut ajugaammat, taamaalilluni uani puljemini 3 pointeqalerput, periarfissaqalerpullu aqagu kingullermik unamminissaminnut atatillugu semifinalimut anguteriarsinnaanissamut. Immaqa K-33 uani oqaatigisinnaalerunarparput semifinalimut angunniarsinnaanerminut soorlu periarfissaarutingajattoq, periarfissaarutipajaartoq uani unnuk kingulliup arsartussat puljaqataat tassani apeqqutaajumaarput. Massakkullu tulliisa aallartinnginnerani unikaallalaassaagut, tassa tulliit arsartussat tassaapput SAK Sisimiuninngaanniit kiisalu G-44 Qeqertarsuarminngaanniit. Taamaalilluta unikaallalaarpugut.